Lutfi Ibnu Nizam. Sekarang kita berada di Taman Burung yang ada ya. Kita berada di Jembatan Agen. Dan sekarang kita di Kota Singkawang bersama Kak Long Parisa Hernanda yang sedang mencari dan menunggu sang buaya muncul di sungai ini. Yang kemarin katanya muncul di sungai dekat Jembatan Agen. Hari ini tanggal 17 Agustus tahun 2019 bertepatan dengan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-74. Hari ini kurang lebih pukul 2 kita berada di Taman Burung Singkawang sama Lutfi Ibnu Nizam, Neti Sukiana, dan Kak Long Parisa Hernanda. Inilah keadaan di Sungai Singkawang, yaitu di Jembatan Agen. Kalau Parisa Hernanda masih menanti dan melihat sungai Kota Singkawang, yaitu di Jembatan Agen Taman Burung. Itulah keadaan sungainya yang ada hitam, pekat, penuh dengan sampah.